Мэҥэ Хаҥалас улууһугар быйылгы сылга от былаана 40 тыһыынча туонна. Бүгүҥҥү күҥҥэ былаан 60-тан тахса бырыһыан туолбут. Үлэҕэ бытаарыы төрүөтүнэн Өлүөнэ өрүс эҥэр сытар нэһилиэктэргэ өрүс уута өр кэмҥэ түспэккэ, онуоха эбии ардах күүскэ түһүүтэ от үлэтигэр күчүмэҕэйдэри үөскэппитэ буолар. Өрүс уута күүскэ таһааран өрүс эҥэр сытар алта нэһилиэк арыыларыгар оттоммут оттору бүтүннүү ууга былдьанан тыа дьонугар үгүс хоромньуну таһаарда. Нөөрүктэйи нэһилиэгин отчуттара өрүскэ уу түһэрин көһүтэн баран, үс күн олум тахсыбытын туһананнар, Холболоох арыытыгар киирэн оттообуттар. Ол эрэн өрүскэ уу эмискэ киирэн, оттообут отторо бүтүннүү ууга былдьаммыт. Быйыл ысынан бэҕэт көргө курдук уубут наһаа унук турда. Бу арыыга олох отото оһох тиэмит кэтэһэ таһаппыт. Хата үс күн иһэ түһэн халан олом тахыбыта. Ол тахыбыта туһанаммыт иһдьэ арыыга техникабытын батын көһөн киирэммит оттуохпут тиэмэ киирбиппит. Онно бу көрөгө курдук туох баар сарабыт үлэбит көлөһөммүт бу барыта ууга баран турар. Сүүс буруллун хүрбөтөт тонна бэлэм отунан барда, онно биир гаа курдук хир окулуутунан барда. Бу бу именно миэхэ эрэ. Маннык буолла атак бу атыттарга паҕаскыга мен уолаттарга барда таҕыста хоромньу. Ким окулуу сиринэн барда лэкэтинэн эмиэ ууга ыттылар кэбиһилибит уу кэбиһилибит от эмиэ ууга барда урулуоннаах оттор эмиэ бардылар. Хоромньу улахан. Та маннык уу кэлбэт этэ бу уонтан таха сылааттара маннык буола дибитэ. Быйыл бу үрдүк сирбит тиэмит киремит оттаабыт эмискэ кэлэн соһутталар. Та ытыспын оттон хааллыбыт. Онно оттур дэһби суох уже хандахына буоллар диэбит. Уже бу туһата хуох. Бэйэтэ даҕаны бу хайын утубут буолан мөттөхөс хайсылаах от этэ. Бордаах от. Онно бу блин бу көрөгө курдук барта аҥаарынан тимирэн турар. Маны ыһан да кайан курдубаккын уже туһаҕа таххыбат от буолар. Дьаҥхаадыга Павловтар бааһынай хаһаайыстыбалара Эһэлээх арыытыгар оттообуттар. Бу Эһэлээх арыытыгар оттуу сылдьабыт. Онуттан уубут түспэккэ быйыл уу бээ кэлэн күн-дьыл ыраатан паромнанан киирбиппит бары. Оттон бары буолбатах уон хаһаайыстыба киирбитэ. Уонна тоһорохторо өссө даҕаны кэтэһэр курдуктар даҕаныттан уу түһэрэ хаарбах курдук буолла. Билигин бу көрөргө курдук өссө бу күөлбүтүттэн таһынан таххан бу иллэрээ күн уон руломмутун быдьаттыбыт. Онуттан бу ууттан таһаартаатыбыт. Бу холобура иһин. Хороҕо аҥарыгар дылы хороҕо маннык курдук куурда турабыт диэби курдук. Онуттан өссө да уу кэлиэ дииллэр, онон отто өссө үрдүк иргэ таһат таһаттыырбыт буолуо диэн баар рулоннарбытын. Сыллата манна оттугут? Сыллата манна оттуубут аха. Онуттан бу маннык Бу сиртэн чөһүү суон иин кэлээччи. Онтон быйыл от үүнүүтэ үчүгэйин үчүгэй уулаһа дьууп буолан онтон бу маннык иин кэлиитэ то буолбатах олоҕураатта. Хайдах кыалларынан оттуу хатыыбыт. Атаагытта хайдах буолар дэтта. Хайдах көрдөрөр айылҕабыт. Атаатта бартыгар иһин бэлэм, бэлэм курдукпут. Уу кэлэригэр иһин биирэттэн кэтэн хайыы буоллахпыт, бэлэмнэнэбит. Ардыы турар баһылаах. Аны ардыы турар, чүйдө топпот, чүйдү куурдубат даҕаны, ардыгар аһара уһуннук ытан хаалар, харааран хаалар диэби курдук. Онно курдук халлааммыт бу быйыл инник буолан биэрдэ. Анаһаам өттө били от ыйыгар кылаас кэмнэргэ от уу түһүө дуу диэн кэтэһэн манаһан олорбуппут. Уонна киирэммит чаҕайах уонча хонукка итии кэмҥэттэн бу ылаттаабыт отторбут тураллар. Ол кэнтэн наар ардах аҕыйах кэм буола буолардыы турар. Субу курдук хартыына томтор арыыларыгар эмиэ хатыламмыт. Быйыл бу уу кэлэн үрдээх моһуоктаата. Биһи ол үөһэ оттуу сирдээх буоламмыт онтон оттоон паромунан бастакы этап иһирдьэ оттооччулар арыыга туораабыттара. Мин бұл өттө бэйэм ол ааспын бүтэрэн баран ууга хаайтара олорон бу олом тахааты кытта киирбитим. Ону бу уу кэлэн бу сирбитин ылан моһуоктаата. Манна холобура бу икки гаати охсуллубут кыайан охсубакка хаалым уулан бисти уонна маны түөт аҥарга эмиэ охсуохтаах илим ууга барда ти. Иннинэ үөһэттэн уу, аллараттан уу моһуок аны өссө иһирдьэ арыыларга киириэхтээтибит онно икки арыыга эмиэ иһирдээхпин онтукабын ити паром көрдөһүөхпүтүн бола паромнар быппахыаналара туох да дьиикэй аны оттон быйыл уу түһэр да түспэт да өссө биллибэт. Иннинэн улахан кыһалҕаны көрүстүбүт. Быйыл мин эрэ буолбатах, манна элбэх киһи оттуур ото быдьанна, маны шепелевтэргэ балай эмэ оттору ууга барда. Уонна оттон кэккэ эмиэ ыаллар элбэх, хаһаайыстыбаларга эмиэ дэлби иһин балай эмэ барда. Уонна оттон Бу манна бу хата урулуон хас да барбытын иһин өрүһүйэн таһааттыы сатаатылар. Онтон уу кэлэрин сэрэтэллэр игин билэр этигит. Ада биһи уу субуоткатын дьигинэ көрө олоробут. Кэнэн бу халлааммыт сүгүн оттоппот. Мунньар кэмэ мустарбат. Ардах түһэн биһэн күн бии куурдан баран кэбиһэр баттаах сиикэй туох-туох кэбиһэн биспэппит иннигинэн ол кэтэһэммит манаһаммыт син биир ууга ыыттыбыт сирбитин. Барыта сразу барытын охсон бистэххинэ барыта таҕардахха хобуну иһин аттараҥҥын прогунуһу көрөҥҥүн. Уу кэлэрэ дигини биллэр биллэр төһүт туох үөһэ Өлүөхүмэҕэ үрдээтэ диэн эттилэр эрэ биһиэхэ биир аҕыйах хономо биэс иин хономо маны кэлэр. Туохка үрдэ суох бара турар бу дигинэ бу манна үтүө таҕан гаамы ылыа оҕо диэбитим кэлэн бу таах туохтаан бистэ. Иннигинэн быйыл дьэ хаһан айылҕабыт оттотон бүтэрэр күһүҥҥү ылы түһэрэ түспэт эрэ дьэ. Бу билигин бу үһүс Мэлдьэхси нэһилиэгин кытыраҕарытыгар киирэн турабыт. Бу арыыга миэхэ бу арыыны 100% таһынан дремотур сирдэрэ уонна ипалар бааллар. Бу быйыл сайын бу эбэбит Өлүөнүрү суута тохтоон быстыбакка кэлэн оттуурбутугар улахан харгыстары оҥордо. Бу от ыйын уонаҕас сыһатыгар Айаам стройуттан паром арендаламмыт манна бу отчуттарбын киллэрбитим. Бэстээх арыытыгар икки звенону кытта оҕо томтор уонна боччо кооператив звеноларын киллэрбитим уонна тэҥэ чааһынайдар түөрт бригада киирбиттэрэ. Онно бу кытараҕарга киирбиттэрэ. Оттооһун темпата сүрдээх бытаан. Бу намаах ирдэрбит оттуу киирэрбитигэр барыта ууга тураллар этэ. Онон нэдиэлэ курдук кэтэһэн баран оппутун саҕалаабыппыт. А так была бу кытылга аҕыйах сирдээх чааһынай уонна ипа хаалан оттообуттара. Олор буоллаҕына бу уу кыратык түһэн ылан икки хонукка олон биэрбитэ, онно успейдаан киирэннэр киирэннэр бу оттуу сылдьаллар. Иннигинэн була бу тэннигинэн бу намыһах ходуһалар муол барыта ууга олороллор. Намыһах ходуһанытан синалаһатаатылар гынан чааһынан дэрим илиинэ оттур дьоннорум кайбатылар. Оттору мунньан бараннар тобо биэһэн бырыһан кайбата хомуйдулар. Сөп, манна булатын барыта чааһынан ити көстөр сир. Ол нөҥүө тиэрими маннык ууга олорор сир элбэх. Өп, онно булааттан бу билигин бу нэһилиэк үрдүнэн тыһыынча 600 тонна оппутуттан 700 тахатын оттоотубут, тоннатын оттоотубут. Оннаттан бу билигин где-то аҕа уонтан тахха гаа мунньуллубутунан охсуллубут мунньуллубутунан ууга барда быданна. Оннуттан бу халлааммыт даҕаны мэһэйдиир. Мунньар кэммитигэр мустарбакка хаалларар инникинэн бу уукаларын билэрин билэр гынан баран бу сайыҥҥы хонук кылгас, онон успейдаан оттуохпутун наада. Ол иһин тутуубут даҕан ити оттоон баран бу улахан таттаха гааһырбытын ууга ыыттыбыт. Тон оннуттан өссө даҕаны оттуохпут гынан билигин бу нөҥүө арыыларбыт мэтэ биэһэн бырыһана бырыһана ууга олорор арыыларбыт намыһахтар. Иннигэн бу балаҕан ыйыгар оттооһун булар дуһуохту. Били манна оттоон бүппүт дьоннорум, сирдэри бүппүт дьоннорум бу тэрийимнээх баалар, оттон бу күн аайы арыйа киирбэттэр, уже оттоон отторун көрүлээн олороллор. Олорун булан эһиилдэ арыйа көһүөхтээхтэр. Паром арендата сүрдээх ыарахан, онон ол аҕыйах тиэхиньикэнэн тураларга киһи сүүһүнэн тыһыынчаны, балтараа сүүһүнэн тыһыынчаны кэйэн төлөөбөт. А так булаҕына оннук курдук этэ. Паромҥа наһаа улахан проблема баар туорааһыҥҥа. Особенно бу урукку да сылларга буолар этэ. Бу быйылгы сыллаахха наһаа улахан буолла. Олох олому икки эрэ күн көрдөрдө. Онон оттурбута проблема бөҕөтө үөскээтэ. Бу курдук ыксаллаах быһыы-майгы улуус өрүс эҥэр сытар Алта нэһилиэгэр буолбутун үрдүнэн улууска миэстэтигэр 35 тыһыынча туону оту булар сорук турар. Тиийбэт оту мобильнай биригээдэлэринэн ыаллыы сытар улуустарынан, Дьокуускай куорат арыыларынан ыытар былааннаахтар. Ааспыт өрөбүллэргэ өрүс уута күүскэ таһааран бу өрүс эҥэр сытар Алта нэһилиэкпитигэр отчуттарбытыгар харгыс таҕыста. Ол курдук. 200 гектар охсуллубут от ууга былдьанна уонна аҕыһуонтан тахха тонна оппут эмиэ бу ууга былдьанна. Манна бүгүҥҥү күҥҥэ биһи улуус өттүрүттэн аакталааһын оҥорот үлэтин ыытабыт уонна төһө хоромньу оҥоһуллубутун ааҕан суоттааммыт биһи ТХ министерствотыгар уонна правительствоҕа түһэрэргэ үлэни хамнаһы ыытабыт. Онтон төһө кыалларынан биһи нэһилиэнньэни кытта үлэлээммит бу уу кэлиитин барытын төһө үрдүк таһымнаахтык иһэрин биһи хаһаайыстыбаларга биирдиилээн дьоҥҥо специалистар нөҥүө нэһилиэк баһылыктарын нөҥүө информацияны тиэрдэн тиэрдэ олоробут. Быйылгы ыһылга хабаҕалааһын быһыытынан биһи улуус үрдүнэн 35 тыһыынча тонна оту булуохпут диэн олоробут миэстэтигэр. Ону та тиийбэт оппутун биһи мобильнай бригадалары бу ыаллыы сытар улуустарбытыгар Дьокуускай куорат арыыларыгар ыытаммыт оттотуохпут диэн былаанныыбыт. Күн бүгүн 11 мобильнай бригада бу ыраах ытар сирдэргэ атын улуустарга бараннар оттуу сылдьаллар. Кинилэр 500-тэн тахха тонна оту буллулар. Онуттан биһи бу правительствотыттан туруорсабыт бу мобильнай бригадалар барыыларыгар тэрээһиҥҥэ көмөнү оҥороллоругар диэммит. Бу курдук тыа дьоно сайын устата биир да күн өрөөбөккө оттообут отторун ууга былдьатан, сүөһүлэрин, сылгыларын хайдах кыстаталлара бүгүҥҥү күн сүрүн кыһалҕата буолар.